Evit enoriñ ar pemoc'h Bon, mont a ra tudoù? Peus da selaou? C'hwi peus divskouarn digor bras? Oh ya. Très bonjour d'or tud an ti-mañ, Très bonjour d'or tud an ti-mañ, Très bonjour d'or tud an ti-mañ, Ken koulz re vras ha re vihan. Très bonjour d'or tud Kemperleo, Très bonjour d'or tud Kemperleo, Très bonjour d'or tud Kemperle, tud Nakanao ha tud Molan. Toi, Tromen. Tromen, ah, c'est une tremen. Tu tremen à nous cunolé. Bonjour Dar, mon ara Salut Dar Ah, Vas-y, on eus ur soner brudet. On ur taboulenoù chat. Neuze, setu, ni zo vont da gontañ an istor kentañ. Be vo c'hwec'h istor. C'hwec'h. Ma vo skuizh ar vugale ar re-unan pe ren kuit abretoc'h, Gael a lâret da hanter e oa Setu, an istor kentañ a oa pell pell amzer, pa oa c'hoazh den d'ar gêr. Ha bet oa un tad d'un tammig vel François Gael. Ur soner, goût a rit pe ur soner. Soniñ a rae fleüt dreist-holl. Ha bemdez e oa an wellañ ar merc'hed Terroir, evel ma ran aotrezou Terroir, Terflar, asambles, a oa ur rotoz tadig. Oh, tadig, tadig, pije ket un ton da soniñ, un ton brav gant da fleüt. An devezh-se an tad oa skuizh, skuizh ha fatiget. Tadig, tadig, pije ket un dra da soniñ gant da fleüt. Oh, oh, tadig zo klañv. Tadig, mar plij gallout a rafe seniñ un dra bennak. Hag an tad zo bet da gousket. Ar wech kentañ e oa aet an tad da gousket hep seniñ un tamm d'ar merc'hed. Hag ar merc'hed oa fachit. Penaos ober? Edin da zavein, kemeret eus un tas. Ar plac'h bihan he doa lavaret ma vefe lakaet orañjez e-barzh, ya. Ar plac'h brasañ, ma vefe lakaet mel e-barzh, oh ya, mel zo mat evit ar gourlañchennañ. Se zo mat ar mel, non? N'eo ket mat ar mel? Ya, mat eo ar mel. Neuze lakaet mel, ar plac'h ennañ, ha ma vefe lakaet rom. Rom, blij da François Gaël, oh rom! Lakaet vo, oh, kalz, oh ya, tadig zo klañv neuze, lakaomp rom. Ha dour tomm, lakaet oa bet dour tomm, tachoù jirofl, Pep tra oa barzh an ti zo bet lakaet e-barzh. Tadig oa ket kousket c'hoazh hag ar merc'hed zo aet, pignet gant an diri betek kambr an tad. Tadig, tadig, ni hon eus prentet un dra bennak evidout. Oh, ur grog, ur flip, kemer 'ta. Kavet 'noa mat, met kousket diouzhtu. Ar merc'hed oa un tammig dipitet, met antronoz vintin et int da welet o tad. Tadig, tadig, mont a ra gwelloc'h? Hag ar plac'h-ennañ, lavaret he doa. Dit ur anv dou. Peger emañ met Bro-Iwerzhon. Abalamour d'ar Rom e ya gwelloc'h un tamm, Tadig? Hag an eil plac'h, lavaret he doa. Dit ur anv dou, da. Abalamour d'ar Rom, tad, eo ya gwelloc'h an traoù? Hag an trede, an a-vihanañ, 'vel tout, petra he deus lavaret? Dit ur anv dou, dadi. Abalamour da Rom, tadig, e ya gwelloc'h an traoù. Hag an tad, o klevout dedolom-dou, dedolom-dou-da, dedolom-dou-da-di, ouh, goût a rit ur soner a zo atav gant sonoù dam-dam-dam, ha deuet eo ar sonenn gantañ. Dedolom-dou-da-dou-da-dou-da, dedolom-dou-da-dou-da-di, dedolom-dou-da-dou-da-dou-da, dedolom-dou-da-dou-da-di. Hag aze, kemeret 'noa e fleüt ha mont a rae kalz gwelloc'h. Poan goût ebet fin hag un ton nevez oa ganet. Oa gwechall ha brav zo an amzer all. Gwechall, 'barzh un ti, e oa un den kozh o vevañ, kozh, mik kozh, hag a oa o troc'hañ koad. Hag ur paotr oa o tont, ur veajour, ha graet 'noa un hir a hent, skuizh, skuizh e oa, skuizh ha fatiget. Me oa o klask un ti evit kousket. Neuze o erruout, Eh! Tad an ti, gallout a rafen kousket, me zo skuizh ha fatiget. Me, n'on ket tad an ti. Ma sad zo 'barzh an ti, deuit e-barzh. Oh, an tad-se zo kozh-kozh-tre dija. Neuze, deuit e-barzh an ti, hag e-barzh an ti e oa un den kozh, kozh, gant ur barv hir hag a oa oc'h ober ar soubenn. O, tad an ti, me zo skuizh ha fatiget. Gallout a rafen chom da gousket amañ 'barzh an ti. A-du on met n'on ket tad an ti. Dija e oa tad an tad, kozh-tre e oa. Kit da welet ar paotr zo kousket 'barzh ar gwele. Ha 'barzh ar gwele e oa un den. Kazi marv. E oa blev gwenn gantañ, bonedoù touseg war e fri, hag ar paotr-se oa o lavarout Petra zo? Tad an ti, me zo skuizh, graet 'm eus un veaj hir ha me 'm eus c'hoant kousket war zo ti. Gallout a rafen kousket? Oh ben, me n'on ket a-du on, ya, me n'on ket tad an ti. Ret eo goulenn digant ma sad. An tad c'hoazh. Oh, aon en doa ar veajour. Oh là là, mais pebezh ti. Hag e pelec'h emañ ho tad? Sellit amañ 'barzh ar gavell n'eo ket ur babig, ma sad eo. Ha 'barzh ar gavell, goude ur gavell, pe e oa un den kozh, kozh, tout ridonet, 'vel ur c'horrigan. Hag a oa, ah, euzhus, tad an ti, me zo skuizh ha fatiget, gallout a rafen kousket? Ah, mais ne kleven netra, met n'on ket tad an ti. Oh, ret eo goulenn 'barzh ar c'horn a zo staget ouzh ar voger. Oh là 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 là, ar veajour oa, oa mil feuket, spontet e oa. Ede ouzh ar voger, goulennet he deus ur c'horn, hag e-barzh, oh, e oa ludu goudarik descendre. Hag e-barzh ar c'horn e oa e oa 'vel un dremm, daoulagad, ur fri, ur beg. Tad an ti, me zo skuizh ha fatiget, gallout a rafen kousket 'barzh ho ti fenoz? Kement mann ebet. Netra. Ya! Gallout a rae kousket? Neuze, aet e-barzh an ti hag aze goude n'eus an nor o tigeriñ hag a-dreñv e oa un daol leun a draoù da zebriñ, leun a draoù da evañ hag ur gwele bras. Kousket 'neus mat. 'Benn ar fin, kavet en doa piv oa tad an ti. Bim bim karabim, bom bom karabom, bem bem karabem, setu dachenn ar skubeled. Skubidi, torchidi, stuidi, atav vo glav ganti. Ti ma mamm, ti ma sad, hag o tigorriñ ma zud vat. Me zo vont da gontañ deoc'h istor Jos. Plac'h Bei. Goût a rit plac'h ma Bei? Bei. Kichen Kemperle? Non? Bei, Melak, non pas Bei Rik. Ya. Neuze ba Bei e oa Jos o vevañ. Jos oa ur vaouez kozh, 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 pas ken kozh ha ti tad an ti, met kozh memestra. Hag hi, bet Gwener a yae da Gemperle evit petra? Petra zo da Gwener, Kemperle, amañ war blasenn ar vediaoueg? Petra zo? Ar marc'had, ar foar. Hag hi oa aet d'ar marc'had war droad evit prenañ ur bern traoù barzh he fonner, lakaet he doa lien evit ober ur zebra peogwir oa ket gwall vrav he zego. Brav eo? Non, tammig diroget ha tout. Neuze he devoa barzh ar foar. Hag a-dotru, oh, gwelet he doa ur Ur pimoc'h. Oh, brav eo ar pimoc'h. Ur pimoc'h bihan, met fin ha pounner e oa dija ponner ar porkejos, met lakaet he doa ar pimoc'h dirak dindan e gazel hag hi da gomañs da vale betek dezhi. Met tomm e oa an amzer, skuizh e oa Jos. Neuze lavaret he doa, Hey, pimoc'h, hey, pourel, dit-te da vont betek an ti ha gortoz ac'hanon er gêr. Ok. Plop, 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 plop. Ede ar pimoc'h, ede barzh an ti, ha petra 'na graet barzh an ti? Alc'hwechet, an nor, gant an alc'hwez. Skuizh oa Jos. Hir oa an hent. Skuizh ha fatiget. Oh, oh, alc'hwechet eo an nor? Eh, eh, Porel, Porel, digor an nor evit ma c'hellfen antreal ma messi. Hag aze dormit da lar, ah ya, n'eus ket pleustret. Ket ne rin ket. Lârit se? Kreñfort. Ket ne rin ket. Setu neuze, allez, pleustradeg graet da bremañ. Pemoc'h, pemoc'h, Porel, mar plij, gallout a rafe digeriñ an ti evit ma c'hellfen antreal ma messi. Ket. Ne rin ket. Ah, bon, ça marche pas, hein, Gallout a rafen antreal ba Musi pour elle? Ne rin ket. Oh là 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 là, qui, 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 penaos qui, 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 qui da, da danta, da begañ barzh rer me, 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 me fumor, mo-se, e c'hellin antreal ba Musi. Ha petra zo bet respontet gant ar c'hi? Ha petra vo lâret gant ar c'hi? Ket, ne rin ket. Ah, tre. Oa ket kontant, Jos. Neuze, Jos he doa kavet ur mennozh all. Baz, baz, baz! Deuit omp, baz! Ret eo deoc'h skeiñ ouzh ar c'hi evit ma vefe dantet ar pemoc'h hag ar pemoc'h a c'hallfe digeriñ an nor hag e rafen antreal ba Musi. Ha petra zo bet respontet gant ar vazh? C'hwi zo kousket tudoù, hein? Petra zo bet respontet gant ar vazh a oa sañset skeiñ ouzh ar c'hi? Ket? Ah, karet Tan, tan, tan! Tan, tan, tan! Gallout a rafes dont hag pegañ 'barzh ar vazh, mod-se ar vazh a vefe o skeiñ ouzh ar c'hi, ar c'hi vefe o dantañ ar pimoc'h, hag ar pimoc'h a c'hellfe digeriñ ma si. Ha petra zo bet respontet gant an tad? Ne rin ket. Oh là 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 là. Salut deoc'h, mont a ra? Bon, bah, ket da azezañ un bennak. Pelloc'h on fait gwelloc'h. Ah, bonjour deoc'h. Oh là là, dour, dour, dour. Gallout a rafes beuziñ an tan evit ma vefe peget an tan barzh ar vazh, ar vazh ouzh kein ouzh ar c'hi, ar c'hi o dantañ ar pemoc'h, ar pemoc'h O tigeriñ an ti. Ha petra zo bet respontet? Ah bah, zo tud all, la memestra. An dour, an dour. Ah, taro, pelec'h emañ an taro? Taro, taro, taro. Ma ket ar taro amañ? Taro, taro, mar plij ganit. Hag eñ e refes evañ tout an dour. Mod-se, aon dije an dour, hag an dour a yafe da veuziñ an tan, an tan a yafe da begañ barzh ar vazh. Ar vazh a vefe o skeiñ ouzh ar Ri, ar c'hi o tibi pe o dantañ ar pemoc'h hag ar pemoc'h o digeriñ an... Mat-tre. Hag an tarv evel-just, petra zo bet respontet gant an tarv? Un tarv a zo gant ar ruskal skrafoc'h. Ket, ne rin ket. Piv a c'hellfe ober un dra bennak evit an tarv evidoc'h? Ya? Amañ, piv eo an den-se? Kiger. Ar c'higer, ar boser. O boser, boser mar plij. Ret e vefe dit lazhañ an tarv. Mod-se an tarv nije aon hag e yafe da evañ tout an dour. An dour vefe o veuziñ an tan. An tan a begfe 'barzh ar vazh. Ar vazh a vefe o skeiñ ouzh ar c'hi. Ar c'hi vefe o tibiñ ar pemoc'h. Hag ar pemoc'h a zigorfe an... Ha petra zo bet respontet gant ar re-gaer d'o soñj? Ket. Ket. Ne rin ket. Oh là là, an noz oa o tostaat yen e oa hag ar paourkaezh Jos a soñje oh biken ne, ne, ne vin kat da antreal ba ma si. Ah met geo, penaos ober? Ar c'higer marteze e c'hellfen krougañ anezhañ gant ar gordenn. Gordenn, gordenn, mar plij ganit gallout a rafes krougañ an ar boser a vefe o lazhañ ar an tarv, an tarv o evañ an dour o pegañ barzh an tan o, o, o pegañ barzh vaz, ar vaz ouzh kein ouzh ri, ar ri o dantañ ar hag ar pemoc'h o tigeriñ an Ah, ha petra zo bet respontet gant ar gordenn ur wech c'hoazh? Ket, ne rin ket. Ah ah, deut eo ur mennozh da, da Jos. Piv gervel bremañ? Al? Al logodenn. Oh, logodenn, logodenn, mar plij ganit. Gallout a rafes krignañ ar gordenn. Goude ar gordenn a vefe o krougañ ar riger, ar riger an tarv, an tarv. Dour, an dour. Tan, ar vaz. Emañ ar an nor, matre. Ha petra zo bet respontet? Ur wech ouzhpenn gant al logodenn? Gra war-dro. Petra, vidor, piv 'vit ul logodenn? Piv 'pije galvet c'hwi? Evel-just, ur c'hazh. Oh, kazh, kazh, bisig, bisig, oh, ma bisig, ma zousig, gallout a vez dibi al logodenn evit ma vefe ar gordenn, ar boser, machin, kompren a rit mat bremañ. Ha petra zo bet respontet gant ar c'hazh? Marteze oa, marteze oa, ma vefe un dakenn laezh evidon. Oh, me zo aes-kenañ! Oh, me zo mont da welet ar vuoc'h. Buoc'h, buoc'h, gallout a rafez ren laezh din, mod-se ar c'hazh a vefe o evañ al laezh, war-lerc'h al laezh a vefe roet d'ar c'hazh, neuze ar c'hazh war-lerc'h a vefe gant al logodenn, nananananana. Oh, ar vuoc'h, ar vuoc'h a gomz gant amzer. Ya, met a-raok roan-mije kaout un dornad foenn. Zo foenn. Oh bon, oh, zo nitra, bo aes-kenañ eo lâre Jos. Ha Jos zo aet da glask ar foenn. Lakaet he deus ar foenn dirak ar vuoc'h, ar vuoc'h war-lerc'h edet ar c'horr war-sav, kemeret he deus ar sae, lakaet he deus al laezh e-barzh, roet al laezh d'ar c'hazh, hag ar c'hazh zo d'al logodenn, al logodenn d'ar gordenn, ar boser ba, d'an tarv, an tarv d'an dour, an dour d'ar d'an tan, an tan d'ar vaz, ar vaz d'ar ar ri d'ar pimor, hag ar pimor n'eus digoret an nor. Ha Jos oa koutant, met o sellout ouzh ar pimor e voe o soñjal, benn ur ermaez vo lart ma fumor. Ha soñj 'm eus deus ur sonenn 'moa klevet gant Jorj Dauphin, gant Aranao, a oa Vous savez les paroles, hein? Ceux qui savent pas, c'est sur le petit papier. Vous l'avez? C'est tout en haut. Yon zo ul lon o dreist an holl, yon zo ul lon o dreist an holl. Nitra dorton ya de goll digedon la ridondaine. Nitra dorton ya de goll digedon la ridondaine. Netra dorton ne ah non hag a fri hag he bouelaou hag a fri hag he bouelaou Saucisson douille guadigena digedon la ridondaine Saucisson douille guadigena digedon la ridondaine Avez echuiñ asambles? Bremañ on vont da Blair, ah ba, da welet ur plac'hig 'barzh ur c'hoad. Bleuenn, n'eus ket a vleuenn ganeoc'h? N'eus ket ar plac'h anvet Bleuenn? Ket? Te zo Bleuenn, Tarno? Waouh! Neuze se zo istor Bleuenn. Bleuenn a veve 'barzh ur c'hoad gant he zad. Ne oa mamm ebet. Hag an tad a oa un tammig 'vel François Gael, blev hir, met kalz brasoc'h eget François Gael, daou vetr, ur paotr bras-bras. Hag ar paotr-se ne gomze ket. Ha tout an dud a lâre e oa ur geant mut. Ha bep gwener e teue ar vaouez, Nenenn e anv, hag hi oa o sikour an tad da skubañ an ti, da d'ober al listri, d'ober al labour en ti. Ha goude ur pennad, Ar plac'hig a oa aet skuizh gant un tad ne ne lâre mann ebet james e oa atav un tammig fachet ha ne lâre netra. Neuze ar wech e deoa d'ar skol hag notennoù fall he doa bet. Mann war notennoù fall, evezhiadennoù fall, ar vestrez oa, oa, oa ket kontant. Hag ar géant mut. Ne rae ket van. Ur wech all, labouret he deus mat, notennoù mat, kontant oa ar skolaerez, ar vamm ivez. Bon, ar géant mut ne rae ket van. Neuze goude ur pennadig, lavaret he doa Mamm, nenenn, nenenn, perak, perak e... N'eo ket mamm, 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 perak... Oh, ya ket diraio Nenenn, perak eo mut ar géant? Goude a rit, pa oas ganet da, da vamm zo marv. Ha neuze lakaet he doa ur seurt panermoù-se, tout e c'homzoù, Tout e roazadegoù, tout an traoù zo e-barzh ar baner. Ha ni, ba ni zo chomet aze gant ur géant mut ha ne lâr netra. Met pelec'h emañ ar baner? Lâre e Bleuenn. Ar baner zo 'barzh ul lenn e foñs an dour. Ah bon? Bon, kenavo Bleuenn. Met petra 'pije graet e-lec'h Bleuenn, c'hwi? E oa da glask ar baner ha dirak an ti e oa un dañvad staget gant ur gordenn. Be, be. Oh, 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 goût a rez, goût a rez pelec'h emañ ar baner, baner Meusad? E-lec'h ma gerioù Meusad, roazadegoù Meusad. Be, be. Gentil eo Bleuenn. Gentil eo Bleuenn. N'eo ket gentil? Gentil eo Bleuenn? Ya. Met merc'h piv eo Bleuenn? Merc'h ar géant mut. Hag ar géant mut a lak ac'hanomp da vezañ staget ouzh ur gordenn a-hed an deiz. Hag ouzhpenn war-lerc'h e vin debret gantañ. Non, non, non. Me zo vont da lâr da Bleuenn. Bleuenn, ya, ponner da dad zo e foñs al lenn. Oh, mersi bras, penaos ober evit mont betek al lenn? Ret eo dit kemer an hent bras a ya betek foñs ar c'hoad ha goude en tu dehou. Oh, mersi, Hag eo buan buan o redek betek foñs an hent en tu dehou ha dirak al lenn oh, a oa bras bras pe oa un Darit petra eo? Ya, petra eo? Un canard? Un canard. Ya. Hag e brezhoneg pegeit zo là? Ya? Ur c'honig. Ah, ur c'honig. Ar re bezañ lâret ur c'honig? Pe un oad. Me lâr un oad, met matre. Hag an oad, me lâr an oad. Coin, coin. Oh, oad, mar plij, mar plij. Bras eo al lenn ha n'ouzon ket pelec'h emañ ponner ma sad. Coin, coin. Gentil eo Bleun, n'eo ket? Gentil eo Bleun? N'eo ket? N'eo ket gentil? Geo, geo. Geo, geo, gentil eo Bleun. Mais merc'h piv eo Bleun? Merc'h piv? Ar géant mut. Hag ar géant mut zo ur chaseour hag gant e fuzuilh ta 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 ta. Piv bet lazhet? Ma breudeur, ma c'hoarezed, ma mamm, me zo vont da lâr dezhi. Bleuenn, ya, paner da dad a zo e foñs al lenn e ret eo dit neuial, neuial betek enfin, ul linenn a zo etre ar Venhalek hag ar Venderoù. Gwelet 'peus mat? Ah ya, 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 oh, pell e oa. Bon, bah, chañs vat dit, hein? Tennet he deus he botoù, tennet he deus he bragoù, tomm e oa an amzer, hag e oa just gant ur vragez vihan, un t-shirt, hag e degas an dour o neuial. Ouh, fresk eo an dour, hein. O neuial, o neuial. Hag erruet war al linenn etre ar Wenalek hag ar Wenderv, ba ne ouie ket pelec'h klask. Hag aze, piv oa o tremen kichen Bleuenn, barzh an dour? Ya. pesk mel pesk, hein, gant muzelloù teo. Oh, pesk, pesk, gallout a rafes lâr din pelec'h eo parner ma zad? Jentil eo Bleuenn, n'eo ket? Jentil eo Bleuenn? Ya, jentil eo? Ya, jentil. Met tad Bleuenn zo jentil? N'eo ket jentil. Dont a ra gant e vag, war, ar, war al lenn, ha debriñ a ra, bannañ a ra ur roued ha tapout a ra tout ar pesked. Ha ma breur, ma breudeur, ma c'hoarezed, ma mamm. Me zo vont da lâr dezhi. Bleuenn, ya, goût a ran pelec'h emañ, pan da dad. Oh, merci dit, pelec'h emañ. Bon, pa vi erruet e foñs tout an dour, ret e vo dit klask etre ur c'horr gwenn ha brankennoù zo chomet e-kichen hag e-kreiz e veli paner da dad. Oh, merci, merci, pesk. Oh, yen eo. Alors, ha setu Bleuenn o kregiñ da vont 'barzh e foñs an dour, e foñs al lenn. Ar pesk oa a gomañse da soñjal, oh, graet 'm eus ur betiz. Ar paourkaezh bleunienn zo vont d'en em veuziñ e foñs an dour. Oh, e debuan da welet an oabl. Oad, oad, mar plij, dra dra bennak, ret eo mont da welet an dañvad. Ne c'hellomp ket leuskel ar paourkaezh bleuenn da, da, da en em veuziñ, da vervel dindan an dour. Pop, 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 e debuan da welet an dañvad, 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 ket da welet ar géant mut. Bleuenn zo en em veuziñ, bun, bun. O sechañ war ar gordenn. Hey, géant, géant, ket buan, da fer zo, zo e foñs al lenn. Hag ar géant mut zo da c'haloupat, gouest e oa da galoupat buan, buan, buan. Erruet eo dirak al lenn, kemer ar vag. Hag a-us d'ar vag e oa ar pezh dindan ar vag hag e oa an oad o nijal a-us betek al lec'h. Poent e oa ar paourkaezh Bleuenn oa foñs, kavet he doa ar baner, met e oa badaouet, ne c'helle ket mui mont re, re bell e oa, re, re, re uhel e oa. Hag a-daol-trumm he deus santet un dra roet he, he sad, un grand filet. Oh, hag o lakaat anezhi da bignat, da bignat, hag af, erruet barzh ar vag e oa badaouet, spontus e oa hanter-varv. Hag an tad o sell outi, peogwir e oa e tout ar gerioù, tout ar warzhadegoù, maez deus ar baner, Eh, Bleuenn! An tad mut, ar géant mut o kaozeal. Eh, Bleuenn, gant piv 'mije komzet ma vefe chomet dindan al lenn? Ha mod-se, an tad hag ar verc'h zo chomet 'barzh an ti kichen ar c'hoad. Ha c'hwi, ma yafer da ti Bleuenn hiziv an deiz, 'vefe klevet ur bern warzhadegoù. A-drugarez da tout ar loened. Ha lavaret e vez eo vegetarian bremañ an tad. Peogwir n'en deus ket c'hoant mont da besketa, na da chaseal, na da sevel. istor atav, selaou an divskouarn zo mat atav, digoret bras. Ni zo vont da vro Norvegia, e forest an Edal. Ar forest kalz brasoc'h eget hini ar géant but. A-barzh ar forest-se, ma trollet o vevañ. Goût a rit petra eo troll? Un troll? Penaos eo un troll? Bras-tre. Gentil eo? Petra vez debret gant an troll? Petra vez debret gant an troll? Bugale. Ya. Ha ba Forest an Edal a veve ur un troll, met ne oa ket un troll, e oa tri zroll. Unan bihan, unan grenn hag unan bras, hag ul lagad hepken o doa. Ha d'ar mare-se, e Bro-Norvegia ne oa loar ebet. An noz oa teñval ha ne oa ket moaien da vont pa oa noz barzh ar c'hoad. Ha dañjerus-kenañ e oa Forest an Edal, peogwir barzh ar Forest e veve an tri zroll. Ha trollet a ev ha traoù fall hag a sell bugale. Ha kichen ar Forest e oa Pêr ha Paul, ur paotr pemp bloaz hag ur paotr all eizh vloaz, oa o vevañ asambles, Pêr ha Paul, 'barzh un ti bihan. Met paour e oant, paour-tre, ha ret e oa dezho ober tro Forest an Edal, peogwir e oa arabat mont e-barzh, betek ur vourc'h vras e-lec'h e oa ur bern tud o vevañ, hag int a oa Pêr ha Paul oa paour-tre neuze, int a oa o c'houlenn an aluzenn mar plij, 'pije ket ul lur evidon mar plij, 'pije ket ul lur evidon, nann netra, evidon, 'pije ket ul lur mar plij, nann. Ah ya, din neuze. Neuze Pêr ha Paul a yae ur wech ar sun, un tammig evel, evel Jos e Marat Kemperle, int a yae d'ar foar ur wech ar sun evit kaout un tamm argant evit ar familh. Met un devezh, ur gwel vras oa, ha be oa marc'hegerien, goût a rit? Hag a oa brav! Ha ganto e oa ivez ur gwareg, goût a rit petra eo ur gwareg? Ya? Hag ouzhpenn, war an dorn, 'meus ket kavet e ti Joe Club dec'h, met war an dorn an dud e oa ur falc'hun. Goût a rit petra eo ur falc'hun? Ul labous. Hag a nij evit mont da chaseal. Neuze be oa an daou asambles. Ha Pêr ha Paul a oa azezet war bord an hent. Pa oa bet gwelet ganto an daou pegen brav. C'hoant hon eus mont war o lerc'h. Oh ket, lâre Paul, dañjerus eo. Pêr a oa brasoc'h. Oh non, non, ni zo mont war o lerc'h. Hag int da vont a-dreñv. An daou paotr bihan. Oh, pegen brav int. Oh, me vefe kontant da gwelet ur marc'h ken brav. Oh, me ivez, non, non, non. Met goude ur pennadig, oh, oa ket moaien da heuliañ anezho. Neuze gwelet o deus roudoù ar c'hezeg barzh ar pri, met goude e oa reier. Ha ne ouient ket pelec'h e oant. Me o sellet ouzh ar gouel bras oa partout, petra oa? Pelec'h e oant, d'ho soñj? Aze vo gwelet ar re a heul. Pelec'h e oant erruet? Ur forest bras, difennet dezho. Forest an Edal. Int a oa e-kreiz forest an Tourette. Oh, père oh là là, an noz zo o tostaat, Paul. Oh, me, an eus difennet eo deomp. Mammig ha tadig o deus lavaret e oa difennet mont ba forest an Edal. Met penaos ober ne vo ket kavet an hent ganeomp. Ha per oa un tammig brasoc'h. Oh, savet e vo ur gabanenn, an trolled ne gavint ket ac'hanomp. Ha neuze savet o deus ur gabanenn e koad ha kroget o deus da gousket e-barzh. ran mod-se? Met n'on ket. Ha tout an douar a grene tro-dro. Per, ni zo mont da vervel, an troll zo mont da zibi ac'hanomp. Paouez, oh! Me a daol-trumm, ar gabadenn oa distrujet gante. Petra vo graet, petra vo graet? Goût a ran. Me zo vont da redek dirazo, ha te, Paul, chom a rez da, gant da ach da, da, da youc'hal bihan, da, da c'hortoz. Ha marteze, pa vo an troll o tremen, reiñ a ri un taol ach, ha paf, kouezhañ a raio. Hag aze e oa an trolled o tont boum, boum. Me oa an ar vrasañ o terc'hel ul lagad, ul lagad hepken evit an tri. Hag al lagad war evel un tour-tan o sklêrijenn an hent. Ha ha! C'hwezh kristen ar santan, hag e tebriñ rankan, ha ha! Me zo gant da zebriñ bugale fenoz. Ha dirak e oa Per o redek, Koukou, koukou, ha ha! Allez, deus 'ta, ha ha! Ha me vo mat da zebriñ, me a-raok ret eo deoc'h tapout ac'hanon. Hag eñ oa oc'h ober troioù ouzh e dad, tad. Hag ar paotr bihan Paul oa kuzhet a-dreñv ur bod-spern gant e ach ha bim! Hag an troll o kouezhañ, an eil o kouezhañ, an trede o kouezhañ, hag al lagad bras bloum, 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 o vont betek Pascal aze. Ha petra 'na graet Per? Petra ho pije graet c'hwi? Tapout al lagad. Ne gomzan ket mat norvegianeg, met perak 'peus tapet ne welomp petra bremañ dizodal ho lagad mar plij? Ket, 'po ket a lagad. Ni hon eus c'hoant da gaout ur marc'h evit pep hini, peadra da gas biroù, ur zailhad aour hag ur zailhad techoù argant. Oh mais se zo netra! Ni zo mont da c'houlenn! Peger d'ar mare-se an trolled o doa ur gwreg hepken. Hag ar gwreg oa ivez gant ul lagad hepken, met bihan. Hag hi oa ur plac'h mechant un tamm. Petra rit tud c'hwi zo bet tapet gant bugale vihan met null oc'h. Mar plij, mar plij, n'hon eus lagad ebet ken, ni zo dall, ret eo dit kas peadra, ur marc'h, zailhadoù leun a arc'hant ha moned. C'hwi zo null, met me zo vont da gas deoc'h peadra. Ha setu ar vamm-troll o erruout, o c'hortoz, hag o reiñ peadra. Per ha Paul oa kontant, e oa ur marc'h evit pep hini, pinvidik e oant, e oa aour hag argant. Ha petra o deus graet gant al lagad, tout soñj? Chomet eo ganto al lagad? Pe roet o deus al lagad d'an trolled? Al lagad. N'o deus ket roet al lagad diouzhtu peogwir n'o doa ket fiañs. Aon o doa da vezañ debret. Neuze kemeret o deus al lagad hag o c'haloupat, o c'haloupat, o c'haloupat, o vont maez deus forest an Edal. Hag aze, e roe dirak an ti, kemeret en deus al lagad, ha Per en doa bannet al lagad, uhel, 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 ha n'eo ket distroet james. Ha goût a rit, da noz, pa sellit ouzh an oabl, n'eo ket al loar e welit. Pezh a welit a zo lagad an troll. Ar gontadenn diwezhañ. Ur gontadenn a vez kavet e Breizh, dastumet gant Anne-François Kemener, hag unan bet kavet ivez e Bro-Skos. Em eus desket anezhi gant Fiona MacLeod. Ur wech e oa ur paotr, Jakez. Donald. Jakez, Breizh ha Donald. Jakez Donald oa ar paotr ganet d'ar Sadorn goude ar c'hrampouezh. Goude petra, petra dalv? Oa un tammig inosant. Pa veze lavaret un dra bennak dezhañ e rae traoù all, rae traoù all. Ha eñ oa chomet kichen an tan 'pad triwec'h vloaz. Neuze e oa leun a ludu ha ne rae ket kalz tra. Tud a lâr en doa evet laezh e vamm betek e triwec'h vloaz. N'ouzon ket hag eo. Ha Jakez a oa paotr jentil. Neuze ur wech ar vamm he doa lavaret dezhañ, Jakez, triwec'h vloaz out bremañ, ret eo dit mont da labourat ha gounit un tamm argant. Ha Jakez, ya mammig, mammig, ya, ya, mont a ran da labourat, ya, ya, warc'hoazh evit da labourat, ya. Ba ret eo din mont er-maez da gentañ, eo er-maez, ha hag e oa kement a ludu warnañ heol ebet an devezh-se. Oh, un eklipse, ur vunutenn memestra, e oa ur bern ludu warnañ. Hag erruet dirak an ti, e devoa da labourat. Pije ket labour evidon? Ma mamm deus lavaret din e oa ret din labourat. Pije ket labour evidon? Te ar boulañjer, pije ket labour evidon? Labour pâtissier, ba Pont-d'Arn, pe n'ouzon ket. Pije ket labour evidon? T'aurais pas du travail pour moi? Ma mère m'a dit d'aller bosser et je sais pas, il faut que je travaille. J'ai 18 ans, j'ai rien fait de ma vie, je suis un peu bête, mais non, t'as pas de travail pour moi. Ah! Neuze labouret en doa tout an devezh 'ba ti Antoine. Ul labour oa 'ba Pont-Arn. E oa touristed leun, leun Pont-Arn hag e oa ur bern labour. Setu e fin an deiz, Antoine oa kontant ha roet en doa ul lur da Jakez. Ha Jakez oa kontant. Oh, oh, ul lur! Morse n'en doa goulennet arc'hant, ar wech kentañ e oa ul lur, oh, re vrav! Ha neuze, war an hent, e oa o c'hoari gant e lur betek an ti, betek ti e vamm, hag a oa o c'hortoz un dra bennak. Se la la la. Etre ti e vamm, Pascal, lakaomp eo Pascal, lavarit al levraouegerez zo Pascal eo. Ha Pascal, mamm, mamm, mamm Jakez eo. Hag a-raok mamm Jakez, be oa ur pont. Met dirak ar pont, Jakez a oa un tammig dizankar. Ah! Oh! Kouezhet e oa al lur 'barzh an dour. Hag e oa dour-beuz, e oa dour forzh pegement, hag a oa ket mil a lur netra mann bet kwa. Hag ar vamm oa o gortoz evel-just, hag o lavar Ha neuze Jakez, labouret 'peus mat? Oh ya, mammig, me oa ba ti Antoine, labouret 'meus mat a-hed an deiz, bara, chokola, karamel, ur bern traoù 'meus graet. Ha neuze Ah ya, ya, me 'meus bet ul lur. Hag ar vamm, evel-just, ben, ben, 'barzh ar stêr ema. Hag ar vamm, oh Jakez, Jakez, me petra 'vo graet ganit, te zo sot. Bon, eh ben, te zo vont warc'hoazh da lakaat ar pezh 'vo roet dit 'barzh da... Travel neuze. Basta Jacob. Pa vo roet un dra bennak dit, basta Jacob. Komprenet 'peus, Jakez? Ya, mammig, warc'hoazh e lakin ar pezh 'vo roet din 'barzh ma... Jacob. An devezh war-lerc'h, Jakez 'oa aet da glask labour. Vije ket labour evit Jakez? Ha te, vije ket labour evit Jakez? Labour? Ha Jakez 'oa bet implijet gant ur vaouez a rae war-dro al laezh. Neuze tout an devezh, Jakez 'oa o pst pst o roro ar saout. Hag bet 'oa sailhadoù pounner a-ziv hag e ha Jakez o labourat noz ha deiz, enfin deiz dreist-holl, hag erfin, roet 'oa bet dezhañ ur sailhad laezh. Laezh brav. Petra he doa lavaret mammig? E pelec'h e oa lec'het lakaat ar... Barzh Chakod. Met Chakod Jakez oa bihan. Neuze, digoret ar chakod, klasket ar e-barzh. Mais content e oa Jakez la voa eus brav. Neuze, e den an hent betek te oa. La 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 la. mammig. Hag ar mammig oa kontant da welet Jakez. Oh, labouret 'm eus mat, mammig, eus goret ar saout, graet 'm eus ur bern traoù, met ya, hag ar vamm just, petra 'peus degaset? Ba ur sailhad laezh. Oh, Jakez, gant laezh vo graet far, flan, riolet, a bep seurt traoù gant laezh. Diskouez 'ta. Oh, Jakez, Jakez, warc'hoazh ar pezh vo roet dit, ret e vo lakaet war da benn. Komprenet 'peus, Jakez? War da benn. Ya, mammig, warc'hoazh e lakin war ma fenn ar pezh vo roet din. Ha gant devezh war-lerc'h, pe kroget hon eus da lenn. Dimeurzh, neuze, mamm? Dibenn dimeurzh? Dimeurzh. Neuze dimeurzh vintin, Jakez oa aet da glask labour. Piv 'nije labour 'vidon? Piv 'nije labour 'vidon? Hag aet eo da labourat an devezh 'barzh un atant, ur menaj, ur feurm quoi, un ti-feurm. Ha ret e oa dezhañ ober amann. Goût a rit petra eo an amann? Neuze, kroget en doa da ribotat. Gwechall e veze ret kaout kalz energiezh evit ribotat gant an dienn, an amann. Ha Jakez ouzhpenn a rae tresadennoù war an amann evit d'abord brav hag e fin an deiz, petra 'na bet just, peseurt prof 'na bet? Un tamm amann graet brav gant ur vleunienn warnañ tout. Petra en doa lavaret mammig? Pelec'h lakaat an amann? War e benn. Neuze e devoa me an devezh-se tomm-tre e oa. Neuze an